Latsho elo gwijo, lingatsho kaloku liyatsho into yobana sifike sagaleleka singumthombo ophala phambili i-Ekhaya Jikelele. Masibulise, sipotise mbukeli kumakhaya ngamakhaya, eQonce, Qoboqobe, Ngqeleni. Yeyi, ndisathetha ngengqeleni, ngexesha singena apha kwizakhiwo zosasazo, ingqele ephandle apha ibingahleki nasana, isibuza ukuba iphi laa dyasi kuthiwa nguDlamini. Kodwa ke ngenxa yokuba sinexesha lekofu ngoku ke, siza kuzifudumeza ngalo vimba utshisayo siza kuphokela wona namhlanje. Ndim ke uKholosa Lubisi, uMadlongothi Mazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezakhe. Ndithi camagu kwizihlwele ezingqongileyo. Molo, Nadia. Molo ntombi, unjani namhlanje? Ndiyaphila, nakubeni nje ingqele iqhaqhazelisa amazinyo. Hayi mntasekhaya, noba kuthiwa andiyazi eqhaqhazelisa amazinyo, kodwa nakanjani yiyo le ilapha phandle. Hayi bo, hayi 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 hayi. Kwaye ke babukeli, ayijajani ke xa ndinevayivayi emoyeni, ngoba yeye kwake kwanje phina bethuna. Kanti ke xa sijonga kuvimba wethu, nanga ke amanqaku ongathi walindele namhlanje. Kaloku siphethe eziphala phambili nje ezemidlalo, imozulu, kanti ke sizaba nalo nodliwanondlebe malunga noqhankqalazo lweSADTU kunye ke nolunye malunga neSALGA. Ndim ke uNadia Kadambuza, kodwa ke heyi, masingene kwezihamba phambili. Babila besoma abaphathi neenjineli behotele yodidi oluphezulu i-Southern Sun eRosebank eRhawutini ukulungisa umonakalo othe wadalwa yimvula ibikhatshwa ziinkqwithela nesichotho kutshanje. Amaqela aphikisayo KwaZulu-Natal acele umasipala waseThekwini ukuze enze uphando malunga nokubiwa kwezibane zasezitalatweni. Something similar. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehlelweni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko, Ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe noyo emsebenzini, utjhinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola. Zamva nje siphuma phambili indaba, siqarhe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Basebenzisana neenjineli abaphathi behoteli yodidi oluphezulu i-Southern Sun eRosebank eRhawutini ukulungisa umonakalo odalwe imvula ibikhatshwa ziinkqwithela nesichotho kutshanje. Kunyanzeleke ukuba kukhutshwe iindwendwe emva kokudilika kophahla ngenxa yemvula enkulu. Amaqonga onxibelelwano ebezaliswe ziingxelo zokonakala kweemoto, amakhaya neendlela. Belungaqhubeki njengesiqhelo ushishino kwihotele iSouthern Sun eRosebank, kwade kwanyanzeleka ukuba iindwendwe zinikwe ikofu zingaphandle ngelixa zilinde ukufuduselwa kwezinye iihotele ezikufutshane. A portion of the roof over the restaurant at Southern Sun Rosebank was damaged in the storm, and together with engineers and other professionals, we are assessing what needs to be done in order to repair it. Imvula ebikhatshwa ziinkqwithela nesichotho ivakaliswe njengesilumkiso senqanaba lesibini esinamatye esichotho alingana neebhola zegalufa. IMidrand yenye ethwaxeke kakhulu kwashiyeka umonakalo. Isanuse semozulu sithi okwenzekileyo akuqhelekanga. Kind of uncommon for a storm to move from the south southwest to the east and then dash further northwards. They usually move from the southwest or the west to the east, but this one actually drifted further backwards into the northwestern parts of the Gauteng province. Akukho zingxelo zabantu abathe bonzakala. City of Johannesburg Emergency Management Services officials had a busy night last night responding to incident related to the hailstorm which we received in most parts of the city of Johannesburg, which affected mostly the areas like Paulshof, Midrand, Braamfontein, Marlborough, and some parts of Soweto. Kukho izilumkiso malunga neemeko zemozulu embi iveki yonke. Amaqela aphikisayo KwaZulu-Natal acele umasipala waseThekwini ukuba enze uphando malunga nokubiwa kwezibane zasezitalatweni. Abemi ababini baseMozambique bavele ngokufutshane kwinkundla kamantyi eManguzi kutshanje emva kokufunyanwa benezibane ze-LED zikamasipala waseThekwini ezingama-52 kwaye kwafunyenwe izinto ezixabisa i-1.9 million yeerandi. Amaqembu aphikisayo esifundazweni asola isandla semfene ngokwebiwa kwamalambu angama-52 amasipala weTheku. Abasolwa ababili baboshwe ngaphambi kokuthi bawashushumbise ezweni laseMozambique bezophuma kumngcele waseKhosi Bay. Emumva kwalesi sigameko, amaqembu aphikisayo kumasipala weTheku afuna izimpendulo. Ukuntshontshwa kwe-material le kamasipala kwagesi kukhomba khona ukuthi kunobudedengu obukhona. Azikho ezokuphepha eziqinile ngaphakathi. Siyayibuza ukuthi belikuphi security lenzeka. Kukholakala ukuthi sekuphele iminyaka ecishe ibe mihlanu abakhona lamalambu emigwaqo kodwa engasetshenziswa kanti kunezinye izingxenye zedolobha ezisebumnyameni. It's the city's purchasing assets, but those assets are not being put to use. You've got to ask yourself, why? What's the point? The light fittings, the grass cutting machinery, the light fittings were purchased in 2019. Why weren't they installed? Why 5 years later are they being stolen? Njengamanje iTheku kumnyama, uhamba ey'taladini zaseThekwini udlula kumnyama, uyayibuza ukuthi-ke kuze lahleka ama-light nje abafaka ngani emphakathini ngoba kumnyama emphakathini, so yikho sithi kubalulekile ukuthi kuphumele obala umkhandlu usitshele kwenzakaleni. Umasipala weTheku ukhiphe isitatimende uthi ukhathazekile ngokuthi izinhlangano zobugebengu eziwela imingcele sezibheke kumasipala okungase kube nomthelela omubi ekulethweni kwezidingongqangi. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umkhuseli woluntu uKholeka Gcaleka uchaze njengelishwa ukuphakanyiswe nguye uGlynnis Breytenbach ngexesha lengxoxo-mpikiswano ekunyuleni kakhe njengentloko yeliziko. Ilungu lepalamente le-DA lityhole uGcaleka njengebenobudlelwane bokuthandana nebelawula utshutshiso loluntu uMenzi Simelane nokuthe ke kwaphembelela isihlalo sakhe soba ngumtshutshisi. Iintetho zikaBreytenbach zachazwa njengezenyelisayo ezigxeka abasetyhini kwakunye nezinobuhlanga. Wakhutshelwa ngaphandle kwindlu emva kokwala ukuzirhoxisa, oogxa bakhe be-DA batsiba ukumkhusela besithi isigqibo sikasomlomo wepalamente uNosiviwe Mapisa Nqakula asifanelekanga. UGcaleka uthi wagqiba ekubeni angazihluphi ngezintetha. Yes, her comments were unfortunate. They were very unfortunate, and I found them very unfortunate, especially at this stage of our democracy. But again, I had to remind myself that we operate in a very complex environment. UGcaleka lisekela lokuqala ukutyunjwa njengomkhuseli loluntu. Ngaphambi kokuba atyunjwe kwesi sikhundla, ebebambele uadvocate Busisiwe Mkhwebane kuba wayenqunyanyisiwe. Uthi ngelo xesha eli ziko laliphantsi kokuhlaselwa. There's a lot of rebuilding that we had to do and we continue to do as an institution. And I'm not going to lie and say the institution is in a state of 100% proper functionality. We are in an institution of growing progress. UGcaleka uthi benza iinguqu kule ofisi eziquka ukuba kube kwityala kwabo bafadalayo ukumilisela izindululo ezenziwe ngabo. NdinguLulama Matya weendaba ze-SABC eKapa. Ukanti i-ANC iphonononga intsebenziswano yayo ne-EFF kumabhunga ekungekho qela liphumelele ngesininzi. Ikomiti yesigqeba solawulo lwe-ANC kuzwelonke ayixolanga ngomgaqo olawulwa le ntsebenziswano koomasipala bambaxa eRhawutini naseKurhuleni. I-EFF yona ithi ukuba i-ANC ifuna ukuzikhwebula kule ntsebenziswano ingenza njalo, akukho sibophelelo. And as part of that, we say that it is crucial to review coalitions. As per the framework, the political party that gets the majority in any municipality, and here we, of course, are looking at hung municipalities, should hold the mayoral position. I-ANC iphonononga umgaqo-nkqubo wayo wenkazathi yolawulo namanye amaqela nanjengoko ixeleshe ukuqhawula amatyathanga intsebenziswano ne-EFF. ERhawutini, eTshwane naseNelson Mandela Bay Metro kunoosodolophu abaphuma kumaqela amancinci, into engahambiselaniyo nemigaqo yenkazathi ye-ANC. Kanti Ekurhuleni naseRhawutini i-ANC ikhalazela izikhundla ezingundoqo ezanikwa i-EFF. However, some leaders have raised concerns about certain coalitions that don't align with adopted frameworks and also coalitions that don't advance the interests of the people. Azingenanga kamnandi kwi-EFF izindululo ze-ANC zokufuna ukuqhawula ubudlelwane bentsebenziswano kunye nayo. I-EFF ithi ayizokuyixhasa i-ANC kwisikhundla sikasomlomo kwisixeko seRhawuti. I think there are issues that can be dealt with differently in the city of Johannesburg, but thus far it's relatively stable. And we, as the Economic Freedom Fighters, are going to support a speaker who is going to come from any of the small parties, not from the ANC, not from the Democratic Alliance. So whoever is going to be put as a candidate for the position of speaker for the city of Johannesburg, if that person is capable, will be able to keep order. I-ANC neDemocratic Alliance zifuna ukumilisela inkqubo yomyinge osezantsi ekumele ufunyanwe ngamaqela amancinci ukuze abe kwisigqeba solawulo koomasipala abangaphunyelelwanga ngesininzi. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi izilungise zonke izinto ukuqinisekisa ukuba inkqubo yokubhalisela ukuvota kule mpelaveki iqhuba kakuhle. Kuhloliswe iinkqubo ke zobuchwepheshe kunye nokuthibaza ifuthe likacimicimi wombane. Amagosa e-IEC ebebalula ke ukulungela kwabo le mpelaveki kwikomiti yezekhaya epalamente. Kusenjalo ngabemi beli abaneminyaka i-18 nangaphezulu, kuquka nabangenamakhaya abangabhaliselanga ukuvota, abakhuthazwayo ukuba babhalise. Sihlale indlebe ke nabanye abantu abangenamakhaya eRhawutini nabathi ke bona bayakufuna ukuvota. Kwingxakeko yabantu e-Empire Road eRhawutini kukho nabantu abangenamakhaya njengoFredi Sithega, oweza kuhlala apha ngelithi uzingela amadlelo alihlaza ukuze usapho lwakhe luphile ubomi obungcono, kanti uza kuzifumana engudinga indawo. Nangona ephila ngokuzizamela, kodwa iinzame zakhe uthi ziwa nganeno ukumondla nosapho lwakhe. Uyakufuna ukubhalisela uvoto kuba ukholelwa ekubeni oko kungatshintsha ubomi bakhe. Ah, sengibona abanye bavota, ngiyabona nami kufanele ngilandele ngibone kwenzakalani. UBoyitshorho Malema naye unomnqweno wokuvota kunyaka ozayo, kodwa iinzingo zemali zixaba kwindlela yokuzalisekisa umnqweno wakhe wokuvota. Nka nyaka go vouta mara iPitori ID yaka. Yes, I want to vote, and yes, I want to register to vote, but my ID is in Pretoria. Ko a rena ke register. Kusenjalo, ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi malunga ne-95% yabavoti abakumqulu wabavoti sele iziqinisekisile iidilesi zabo. Ngo-2016 inkundla yomgaqo-siseko yayalela i-IEC ukuba ihlaziye iqinisekise iidilesi zabavoti kumqulu wabavoti. We're not recurring or flickering people to be on the voters' roll. All you need to do is to furnish an address. In other words, provide your details of your full address. That's what is required. Enye impela veki yokubhalisela ukuvota iya kubekwa kumhla ongekachazwa kunyaka ozayo, ibekwa yikomishoni yonyulo le ingusibhutsi wonyulo kweli. Umasipala waseNelson Mandela Bay usungule ngokusesikweni ixesha lolwaluko lasehlotyeni elikhuselekileyo nelungelalwaphulo-mthetho. Lo mmandla waziwa njengenye yeendawo ezikhuselekileyo zolwaluko kweli phondo. Ixesha lehlobo lonyaka ophelileyo libone malunga nama-5,000 abakhwetha abadlule kweli siko kungekho bikwehlaba okanye ubhubhileyo. Le ngingqi yeNelson Mandela idume ngeendaba ezimnandi, apho kwiminyaka edlulileyo kungakhange kusweleke umkhwetha, ingakumbi ngexesha lolwaluko. Bangaphaya kwe-6000 abakhwetha ekulindeleke bangene kule nyanga kaNovemba. Umasipala ombaxa uthembise ngokuzisa amatanki amanzi ngeenzame zokuncedisa abakhwetha banganxanwa, ingakumbi xa ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Ingxaki yokusweleka kwabakhwetha idume kwiingingqi ezifana ne-OR Tambo. Abantwana xa beza koluka bayaskrinwa. Abantwana iifemeli zabo zi-involve. Also xa befika apha bafika yonke into ilungisiwe. Siyawalungisa iindawo zokwalukela, sithi make sure uba ku-clean eyokuqala into. Number two, sithi make sure uba amanzi ayafumaneka. And number 3, sithi make sure uba kukho amakhankatha esiwaziyo akwi-database kamasipalathi. Zonke iingcibi kunye namakhankatha kufuneka zibhalise kwiincwadi zakamasipala kwaye zibe semthethweni. Sisebenza namapolisa, nawo amapolisa adlala indima yawo, kangangoba amapolisa besifuna angene nezinja namahashe, sitshekishe ii-drugs apha ehlathini. Abazali babongoze ukuba bakhuthaze abantwana babo balandele imithetho yesebe lezempilo. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Abasebenzi bohlangulo lweofisi yeposi kweli baqukumbela isicwangciso sokuhlangula ukuzimisela kwikamva leofisi zeposi. Ezinye zeofisi zeposi kweli asebenzi ngokupheleleyo, kambe ke ezinye zivalile ngenxa yemibhadwamo yezezimali. Uninzi lwabantu ke luchaphazelekile. Iingingqi ezahlukeneyo ezixhomekeke kwiinkonzo zeofisi yeposi zithi zithwaxeke ngokumandla kungathembakali kweenkonzo zeli ziko lonxibelelwano likarhulumente. Iiofisi zeposi bezinikezela ngeenkonzo kumawakawaka woluntu lwasemaphandleni zisemngciphekweni wokuvala iingcango. USelina Hlatshwayo wenkqubo yokungcwaba iRivoningo eShikamane ngaphandle kwaseMalamulele uthi abakacholi naphantsi kumawakawaka wabo angaphaya kwe-21,000 rand ukusukela ngo-2019. UHlatshwayo uphalaze imbilini ngelithi akanathemba kwaphela kwiiofisi zeposi. Uthi iingxubakaxaka zeeofisi zeposi ziqale ngexesha le-COVID-19 bengakwazi ukufumana imali. Njengabangcwabi uthi baxhwalekile ekulungiseleleni imingcwabo, ithemba yena akasenalo kwiiofisi zeposi. Omnye umhlali wengingqi yaseMalamulele ubuye nembande esikhova kwiinzame zokufikelela kwimali beyigcine kwiiofisi zeposi ukulungiselela izidingo zomzukulwana wakhe. A ka ha ri ku tirheni nakona. Uthi urhulumente makangenelele ngoba abakwazi ukufumana iimali zabo xa kungoku kukho amagingxigingxi kwiinkonzo zeeofisi zeposi, kambe ezinye zivale mba. Uthi maziphuhliswe ezi nkonzo ngokukhawuleza hleze baphalalele ekusebenzisaneni neziko likarhulumente bebelithembile. Ukanti umfundisi-ntsapho uvakalise ukuba abafundi abafake izicelo zeedyunivesithi ngeofisi yeposi nakubo inkali ixinge etyeni ekufumaneni iimpendulo. They are waiting for their application form through the post office and now they are not getting anything. Umthengisi we-VBS uAnosh Roplal uchongiwe njengomlawuli wecebo lokuhlangula iiofisi zeposi zaseMzantsi Afrika. Isithethi sikaRoplal uLouis Brackman walile ukuphefumla. Bukele siphinde sikwamkele kwakhona usabukele i-Ekhaya Jikelele. Umbutho wetishala iSouth African Democratic Teachers Union iSADTU ke ngamafutshane uluphelisile uqhankqalazo lwalo nanjengokuba ububambe ingxoxo nesebe lezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal. Olu qhankqalazo beludala uloyiko kubafundi kuba kaloku bayabhala abafundi bebanga leshumi. Zihambe njani iingxoxo phakathi kweSADTU nesebe lezemfundo kwaye yintoni kanye kanye le ikhalazelwa ngumbutho wootishala? Kufumana banzi ke ngoku siqhagamshelana ngeqonga likaZoom nosekela nobhala weSADTU KwaZulu-Natal uJabulani Nxumalo. Nxumalo, masikubulise sikwamkele enkqubeni yekhaya jikelele. Ngiyabonga msakazi, ngiyakubingelela futhi nawe kanye nababukele bakhe emakhaya. Nxumalo, bekukuqhankqalazo, sicela mhlawumbi uzobele umbukeli ekhaya umfanekiso ngqondweni, iSADTU ikhala ngantoni kanye kanye? Msakazi, uzokhumbula ukuthi ngomhla ka-13 October kuwo lo nyaka sibe nemashi enkulu lapho ebesihambisa khona iy'khalazo emnyangweni wezemfundo, emnyangweni ke e-ofisini likaPremier kanye nomnyango wezeyimali KwaZulu Natal, emva kokuthi sekunesikhathi eside sikhulumisana nomnyango ngokunganikezwa iy'kole iy'mfanelo zazo okuziyimali okufanele ngabe zikwazi ukusebenza ngazo. Ezinye zezinto ebesikhalaza ngazo lezo, okunye besikhalaza ngazo msakazi, indaba yokungakhokhelwa kothisha i-pay progression ewu-1.5%, ukungakhokhelwa kothisha bakwa-Grade R ngendlela efanele, ngoba uzokhumbula ukuthi selokhu kuqalile kwenyuselwa abasebenzi bakahulumeni imali ukuqala kwalonyaka, othisha baka-Grade R abazange banyuselwe imali. Ezinye zezinto ebesikhalaza ngazo lezo msakazi ohlweni lwey'khalazo. Ikhalazo salithumelela umnyango ngomhla ka 13 October kuwona lo nyaka. Ke kwezi ngxoxo beninazo nesebe lezemfundo, ziye zathini iziphumo zale ntlangano? Emva kokuhambisa kwethu uhla lwezikhalazo, sasinikeze umnyango izinsuku ezili-14 ukuthi uphendule kuthina. Sasilindele ukuthi umnyango usiphendule mhla ka-27 ukuzwa ukuthi ba-deal-a kanjani nezikhalazo esasihambisile. Washaya ke umhla ka-27 wedlula, kwaze kwathi ngomhla ka-30 babe khona beqala ke besiphendula. Esithe masibheka uhla lwempendulo ababesinikeze lona, sathola ukuthi luyuhla lwempendulo olungasanelisi noma olungasigculisi, olungaphenduli iy'nkinga esasiyibeke phambi komnyango. Kungalesi sizathu-ke sathatha khona isinyathelo sokuthi sisebenze ngokuhudula iy'nyawo. Emva kwalokho sibe nokuthi asikwazi ukuqhubeka si-support-e iy'kole ngemali zethu, laba abango-principal kanye nalaba abangothisha. Okuthe-ke uma bebona ukuthi leyo nto leyo izoba ne-impact ekubhalweni kwama-exam, umnyango-ke ube ususibizela etafuleni sixoxisana nawo. Safinyelela-ke ey'vumelwaneni zokuthi lezi mali okufanele ngabe zikhokhelwe iy'kole, esithi ama-basic allocation noma imali esiyibiza phecelezi ngama-norms and standard, zizoqalwa yikhokhe. Sibheke ukuthi-ke kusukela namhlanje iy'kole lezi ebey'ngayitholile imali ziqhubeke ziyithole kanjalo, nale mali ye-pay progression sigade ukuthi kusukela ngomhla ka-5 noma nganeno komhla ka-5 ngenyanga ezayo, labo okudinga ukuthi bayithole bekwazi ukuyithola, kanye naleyo mali leyo esithe imali okufanele ngabe kunyuselwe ngayo amaholo othisha baka grade R. Kungalesi sizathu-ke, msakazi, esithe mhlambe ake sithi ukulibamba kancane ugwayimbo lwethu ebesinalo, sibuke ukuthi umnyango uyakwazi ukufezekisa lezo yithembiso. Siyobe sesibuyekeza kabusha uma kuyikuthi-ke kukhona okungaqondani nokungahambi isikasani kahle ngokwey'mpendulo ezi-based ey'ngxoxweni esibe nawo nomnyango. Sivile ke noba ngexesha lolu qhankqalazo kuye kwabakho ukuphazamiseka kwebhalwa kwemviwo. Ingabe niyivile nina loo ngxelo, kwabe nathini ngalo mba? Ekuphazamisekeni kokubhala, msakazi, ngeze ngaba nalo ulwazi oluphelele lwalokho, ngoba ayikho imibiko esiyitholile yokuthi kukhona lapho ekuphazamiseke khona ukubhala, ngaphandle kokuthi sayalela thina amalunga ethu angothishomkhulu nalawo angothisha ukuthi ukubhala kukwazi ukuqhubeka, ngoba bese ngibekile ngasekuqaleni ukuthi yonke lento yokuqhubeka nje ukusebenza kabanzi kwey'kole bekusebenza ngemali yothisha nanemali yothishomkhulu. Sase sithi-ke umnyango-ke siwexwayisa ngokuthi othisha bethu abasey'koleni angeke bakwazi ukuqhubeka babhalise i-examination esithi i-internal examination uma umnyango ungeke ukwazi ukufaka imali yeyidingo ukuze leyo examination leyo ikwazi ukuqhubeka ibhalwe ey'koleni. Lezo y'kole-ke obuthola ukuthi azinayo ngempela imali yokuthi zikwazi ukuqhubeka ne-examination, azikwazanga ukuqala ngelanga okwakufanele ziqale ngalo ukubhala ngenxa yokushoda kwayo leyo mali leyo. Kodwa-ke ekuxoxisaneni kwethu-ke nomnyango bese kuvela ukuthi lezo y'kole lezo ezinalezo y'nqinamba lezo, ama-district azoyi-support-a ukuze ikwazi ukuqhubeka nokubhala. Awukho umbiko osabalele kakhulu ochaza ukuthi iy'kole ayikwazanga ukubhala ngobuningi bazo. Nxumalo, mhlawumbi ungakho usinike umzekelo wento ezisetshenziselwa le mali ifunekayo ezikolweni, zintoni kanye kanye? Mhlawumbi unosinika umzekelo omnye okanye emibini uba le mali uthi mhlawumbi ngamanye ixesha ithathwa kwiitishara kwaye iyashota, yenza ntoni ezikolweni? Imali, msakazi, okuyiyona enikezwa iy'kole ukuthi zikwazi ukusebenza, isebenza ekuthenini isikole sikwazi ukuthenga i-stationery, isikole sikwazi ukuthenga ama-toner nokusevisa imishini nokukhokhela ugesi nezinye izinto okufanele zikhokhelwe okuzidingo okungama-basic services kamasipala. Uma kuyikuthi-ke ke iy'kole azinayo le mali, ziye zihluleke noma zingakwazi ukuqhubeka zikwazi ukusebenza ngenxa yokushoda kwe-stationery, zingakwazi futhi ukuqhubeka zisebenze ngenxa yokuthi ey'ningi zazo uthola ukuthi ziyavalelwa ugesi, zivalelwe amanzi, ngoba zisuke zingakwazi ukukhokha kumasipala, zikhokhele iy'dingo esithi ngama-operational services esikole. Yilezo zinto esithi zi-basic, nokunye-ke okuningana, kodwa yilezo zinto ezi-basic, msakazi, esithi uma isikole singenayo imali ye-stationery, singenayo imali yokukhokhela ama-services, ngeke sikwazi ukuqhubeka sisebenze. Besikhe neseva nisithi urhulumente ulawula izikolo ngathi zizipaza shops. Benithetha ukuthini ngoku? Besikhuluma into uma sithi uhulumeni ulawula izikolo njengeyiphaza shop, sichaza ukuthi uhulumeni akaba ukukhombise ukungabi nalo unakekelo olukahle. Lwabantwana kanye nokubhekelela kahle abazali, okusho ukuthi uma kuyikuthi isikole uhulumeni ufuna ukusivala, kusho ukuthi singavaleka noma yinini, ngoba ukungasaphothi iy'kole ngemali kusho ukuthi lokho kuchaza uhulumeni ukuthi iy'kole asiyivale zingasebenzi. Leyo nto-ke leyo yenziwa-ke umnikazi wesiphaza shop, msakazi. Uma kuyikuthi usethanda ukuvala, uyavala nanoma ngasiphi isikhathi, angacabangeli ukuthi ena ku-impacta kangakanani ukuvala kwakhe kubantu abadiphendele kuleso sitolo sakhe. Uma-ke uhulumeni ezoqhubeka enze kanjalo, ngeke siyeke ukuchaza noma ngeke siyeke ukumchaza njengomuntu orana iy'kole njengamasiphaza shop, ngaphandle kokucabangela abantwana nabazali ompilo yabo idiphendele ey'koleni. Nxumalo, kutheni le nto olu qhankqalazo nikhethe ulenza ngoku kubhalwe imviwo zikametriki ningalenzanga before ngaphambili? Msakazi, ngicela ungiphindela kancane lapho. Yintoni le ibangela uba nenze uqhankqalazo ngoku kubhalwe iimviwo zikametriki ningalenzanga mhlawumbi ngenyanga edlulileyo? Msakazi, singabasebenzi thina, amalungelo ethu avikelwe umthetho sisekelo, aphinde avikelwa i-Labour Relations Act. Akunaso isikhathi esistipulatiwe kwi-Labour Relations Act ukuthi ningasebenzisa lawo malungelo enu ngayiphi indlela. Kodwa ke asikusho njengoba sasichazile ngenkathi sikhipha istatement sethu esasiyilungiselela ngaso, esasazisa ngaso umphakathi ukuthi siya kulolu gwayimbo lwethu, ukuthi sakubeka ngokusobala ukuthi i-examination ka-matric kanye ne-examination ebhalwa ema-TVET college sizoyivikela ngayo yonke indlela ukuthi ingaphazamiseki. Isizathu sokuthi sithi leyo examination sizoyivikela ingaphazamiseki esokuthi idingo zaleyo examination zivele zona zinakekeliwe. Uma ukhuluma ngamaphepha asevela asethiwe, amaphepha aprintwa alethwa ey'koleni, including ama-answer sheet nokunye okuphathelene naleyo examination. Kungaleso sizathu-ke ungeke uthole ngisho omncane umbiko ozothi ngenkathi sikule action yethu kuke kwaba khona ukuphazamiseka kuka matric. Xa sesiphetha ke, Nxumalo, ungathi yintoni mhlambi lento isebe lezemfundo esilelayo kuyo? Ekukhulumisaneni kwethu nomnyango wezemfundo, okuyiyona ngxaki enkulu kakhulu, umsakazi, eyokuthi uma uzokhumbula selokhu kuqale unyaka, uma ulandela izinkulumo zikamgcini mafa kuzwelonke, uhulumeni ukhala ngokungabi namali kusukela emazingeni aphezulu kazwelonke kuze kuyofika emazingeni ezifundazwe. Lokho-ke kuziyinkinga eziba nomthelela omkhulu emnyangweni ofana nomnyango wezemfundo kanye nomnyango wezempilo, esithi-ke iyona mnyango ewumgogodla. Uma ungayinakekele, kuyobe kusho ukuthi uhulumeni akakwazi ukunakekela kahle. Ilezo ingqinamba lezo ezivelayo ezenza-ke ukuthi-ke nomnyango wezemfundo ungakwazi ukwedlulisela imali ey'koleni, ngenxa yokuthi baveza isizathu sokuthi kwayibona abayitholi imali kuhulumeni omkhulu. Sicabanga-ke ukuthi-ke uhulumeni kazwelonke kudinga ukuthi ayibukele eduze lento, ukuthi kuzo zonke izinto okungathiwa ziyasafarisha, awukwazi ukuthi uzosafarisha ezemfundo, usafarishe ezempilo, ngoba uma uke walimaza lapho, ulimaza umnotho, ulimaza ne-growth of the nation going forward. Inene linjalo. Nxumalo, manibulele kakhulu ngexesha lakho ngale ntseni. Siyabonga kakhulu, msakazi. Enkosi. Lowo ke, mbukeli, nguJabulani Nxumalo, nongusekela nobhala weSADTU KwaZulu Natal. Besithetha naye kwiqonga lethu likaZoom, esichazela kaloku banzi ngoqhankqalazo abalurhoxisileyo, imiphumela yayo kunye nezinto abakhalaza ngazo bengumbutho wootishala. Kodwa ke uthembisile ukuba olu qhankqalazo akhange luziphazamise iimviwo. Masithi qhwi evenkileni, siyabuya kungekudala. Xa sijonga kwibhola ekhatywayo yamanina, iqela loMzantsi Afrika liye lachongwa kuwo osixhenxe amacandelo eembasa zabasetyhini zeCAF ezizayo. Lo msitho ke uza kubanjelwa eMorocco ngomhla we-11 kweyoMnga. IBanyana Banyana ikhethwe phakathi kwamazwe ali-10 njengeqela lesizwe leCAF lonyaka. Abadlali bakweli phakathi kwabadlali abangama-30 abachongwe iwonga lomdlali wonyaka weCAF. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ukunqongophala kozinzo kumasipala kunye namabhunga edolophu ahlukeneyo elizweni lusaqhubeka. Sithetha nje ibhunga laseRhawutini alinaye usomlowo otyunjiweyo ngumbutho wakhe. Kwaye ke eThekwini ikamva likasodolophu alaziwa kwaye naseNelson Mandela Bay kuvakala ukuba kukho ungquzulwano phakathi kukasodolophu nosomlomo. Ingaba mhlawumbe iSALGA umbutho ojongene nokusebenza koomasipala ikhona na into ayenzayo ukulungisa le meko? Ukuphendula ke lo mbuzo sinxibelelana nomongameli weSALGA umnumzana Bheki Stofile. Mnumzana uBheki, masibambe ngazibini ngexesha lakho sikubulise kwinkqubo yethu ekhaya jikelele. Siyabulisa kuni nakubaphulaphuli benkqubo yenu. Enkosi kakhulu. Ingaba ithini injongo yeSALGA yaye isebenza phantsi kweyiphi imigaqo-nkqubo? ISALGA ngokulandela umgaqo-nkqubo wayo okanye umgaqo-siseko wayo, umsebenzi wethu kukulobhiya, kukuadvocata nokurepresenta ii-interest zoomasipala bethu. Yiyo le nto nxa sisuka kulwanyulo luka-2021 sizilungiselela ukuya khona uqala ngo-2016 siye senza into esiyibiza ngokuba yi-coalition framework, and i-coalition framework amaqela onke athatha inxaxheba kwezolonyulo siye sathethisana nawo ukuthi ngokujonga iziphumo zeminyaka emihlanu 2011 to 2016 sibone i-development entsha koomasipala zabantu aba ngamakhansela bekhethwa sisizwe. Nina ke emakhaya nibabiza ngoba ngomthuzimele. Ngokomthetho ayikho into ebizwa ukuba ngumthuzimele, nguceba okhethwe ngabantu ngenxa yoba abantu befuna lo ceba ngelo xesha. Sabona le nto iyinto ekhulayo enkulu, and nxa ikhula le nto injalo kwabakho amaqela amaninzi angenayo koomasipala engenamanani alingana ukwenza uburhulumente. Loo maqela ekugqibeleni enza indibaniselwano yokubambisana ngokurhulumente ngenxa yoba awafikanga ku-50 plus 1 ukwenza uburhulumente beliqela elinye. Sathi ke nxa sijonga loo nto sathi yinto ezawukhula njengoba nxa ibiqala ibinge-coalition government eziyi-22, namhlanje nxa sithetha nani bayi-82. Now loo nto sayibeka kumaqela ukuthi sibonisa ukuthi singasebenzisana njani ukuze kubekho uzinzo nokuzisa inkonzo ebantwini. So amaqela ke nxa engena kulwanyulo funeka ayazi ukuthi emveni kolwanyulo kufuneka kubekho ingxoxompikiswano phakathi kwabo bengamaqela angenela ulwanyulo. Usathetha mnumzana uBheki Stofile ngalo uzinzo, ndiyathanda ungena kulo mba into yokubana inkqubo yentsebenziswano yamaqela ekulawuleni idala ungabikho kozinzo. Yintoni mhlambe niyenzayo niyiSALGA ukuqinisekisa ukuba amaqela opolitiko awalibali ukuba asebenzela uluntu lwasekuhlaleni? Xa uthi idala ukungabikho, ithetha ukuthi sigxeka iziphumo, kuba iziphumo zenziwa ngabavoti. Ayilolwethu ke uxanduva lokugxeka iziphumo ngenxa yoba abavoti babone into abayibonileyo ngelo xesha. EMzantsi Afrika ke sinoburhulumente ngokulawula ngesininzi nangokuvumelana ngabantu. Yiyo ke le nto xa besisenza le nkqubo sithethisane nabo. Na owethu umsebenzi uthi nxa sithethisana nabo sithi kubalulekile ningamaqela, kuba nxa ningenela ulwanyulo ningenela ulwanyulo ngento enibiza ngokuba yimanifesto, imiqulu yezithembiso ebantwini. Kubalulekile ke nxa nenza le nto kuthiwa zii-coalition niyijonge le miqulu yezithembiso, nithi nxa nigqiba ukuvumelana ngayo niyibeke kwibhunga. Kuba ekugqibeleni ibhunga funeka lenze umgaqo-nkqubo wayo ebizwa ngokuba yi-IDP, ekufuneka ijonge kwezi zinto nivumelene ngazo. Ze ekugqibeleni loo nto nive izimvo zabantu ukuthi ibe uburhulumente nibakhwayo bendibaniselano burhulumente obuxhaswayo ngabantu. Siyayazi ke amathuba amaninzi ayenzeki loo nto. Amaqela ezopolitiko ayathethisana, avumelane, enze uburhulumente, zingabikho nezi zinto bathembisana ngazo ziziswe kumgaqo-nkqubo woburhulumente obizwa ngokuba yi-IDP. Now ithini ke wethu umsebenzi singuSALGA? Siyaqhubekeka, siyathethisana, siyavumelana ekugqibeleni. Yiyo le nto urhulumente wondlunkulu obizwa ngokuba ngu-national government through cooperative governance and traditional affairs iyithathile le nto sivumelana ngayo ukuthi njengoba besicebisile kuqala ukuthi mayenziwe umthetho ibe yindlela esemthethweni ekwenza uburhulumente, kuba ngokolwethu uluvo lolokuthi nxa kungekho mntu uphumeleleyo kubalulekile ukuthi ukumitha the 50+1 kuvuwe nezimvo zabantu. So ngumsebenzi wethu esiwenzayo lowo. Ukuba ke ngamanye amaxesha iinkundla ziyayichasa ezinye zezigqibo zenu zokugxotha ooceba abasilelayo ekwenzeni umsebenzi wabo, kutheni nje ningalandeli iinkqubo ezifanelekileyo kolu nyathelo? Masingathi iinkundla zikhaba inkqubo yethu, asinankqubo thina. Owethu umsebenzi kukulobhiya ukuthi makwenziwe umnkqubo eyiyo ngamaqela ezopolitiko buburhulumente. Yiyo ke le nto sithi i-cooperative governance ngokumamela le framework yethu yenza ngoku inkqubo ebiza kusebenza ncakasana koomasipala. Esiwenzayo wethu umsebenzi ziinkundla zamatyala zelizwe lakuthi, yiyo le nto kuthiwa ngudemokhrasi, kuba iinkundla zamatyala kufuneka zi-interprete imithetho yethu, zitsho ukuthi apha umthetho uphosiwe, apha bekufanele kwenziwe umthetho. Yile thina siyenzayo ukuthi ngokulandela inkqubo yethu yaseMzantsi Afrika makwenziwe umthetho oza kubophelela wonke umntu oseburhulumenteni kwenzeke ezo zinto ngendlela eyiyo. Now ngoku kuza ke kwinkonzo ebantwini, ngumsebenzi weSALGA ukukhuthaza nokuqeqesha amagosa ezomasipala, amakhansela, ukuthi yintoni umsebenzi wabo emveni kokuba benikwe igunya lokukhokhela, lokulawula umasipala. So yiyo le nto sibathumela kwi-training ezi-different ngokulandela indlela a-appointwe ngayo. If ngu-MMC for infrastructure, une-specific program ayilandelayo, ayifundiswayo ngamaziko emfundo ephakamileyo esisebenzisana nawo apha elizweni laseMzantsi Afrika. So ngumsebenzi wethu sonke ukuthi sibone ukuthi kuziswa inkonzo ebantwini buburhulumente basemakhaya, sithi singabahlali, sithi sisisizwe neSALGA icontribute kuloo nto. Usethatha nge-contribution kananjalo, ingaba nize nazisombululo zini ukunqanda umlo phakathi kwamaqela ezopolitiko kumabhunga kanye namanani aqatseleyo okubulawa kooceba bomasipala? Utshilo ngaphambili into yobana eyona core mandate yenu kukuba nimele amalungelo oomasipala, kodwa ziyaxhalabisa iziganeko apho sibona kubulawa ooceba. Yintoni eniyenzayo kanye kanye? Uthetha ngento ebesithetha ngayo izolo nosekela mongameli welizwe loMzantsi Afrika. Or I see on record, umhlambi ke lenu i-channel engenayo loo nto. Kuzo zonke i-radio stations, televisions in the Republic, sinikene nge-statistics ukuthi le term idlulileyo amakhansela onke eMzantsi Afrika nama-official kamasipala neenkosi zelizwe lakwethu zikuma-300 ezibuleweyo kule term idlulileyo. Ngoku sithatha nawo it's about 52 councillors and municipal officials. Sithi ke nayizolo nxa besithetha nosekela mongameli ukuthi ukuba ngaba uburhulumente obunikwe uxanduva lokukhusela ubomi babantu, kakhulu ubomi be-officers ze-state, once kubekho i-attack to the officer of state, it means kwenziwa i-threat. Yokuthi istate singasebenzi. So ukuba ngaba iyenzeka loo nto, iyaqhubekeka loo nto, ekugqibeleni le nto singuSALGA noburhulumente obucentral sivumelana ukuthi kufuneka kuprofessionalizwe i-local government. There will be no professional ezawufuna ukuya eSilaghuis apho izawubulawa kuba isithi lena into kufuneka ingayenzeki ngale ndlela, kufuneka yenzeke ngale ndlela kuba umthetho uthi mayenziwe ngale ndlela. So leni tender ayinokwazi ukunikwa kuluna umntu kuba lo mntu akanazo izakhono zokudeliver iservice, athi ngenxa yokutsho kwakhe abulawe. Loo nto iza kwenza ukuthi kungabikho bantu abazawuya bayofuna ukusebenzela oomasipala, ibe oomasipala benengxaki enkulu yokuthi kubekho ii-engineers koomasipala, kubekho abantu abakwazi uba nobuchwepheshe bokusebenzela neendlela zethu ukwenzela kubekho ii-services. So umongameli, usekela mongameli izolo uvumile wathi hayi, le nto ike yabanjwa epalamente, kuba nasepalamente umsebenzi wethu is to lobby and advocate. Siyizisile epalamente kubantu abenza umthetho, sababonisa ingozi yale nto njengoba singayithathi serious ngokwanamhlanje. Ingozi yayo ekugqibeleni yokuthi kungabikho rhulumente, kubekho ubutsotsi bodwa bukhona ngaphakathi. So siyayivuyela loo nto leyo ukuthi usekela mongameli uyithathele ezandleni zakhe and usebenzisana nepalamente ukufumana indlela yokuthi ku-answerwa njani kule difficult question ejongene nedemokhrasi yaseMzantsi Afrika. Ndiyacinga into yobana umbuzo omile ongagungqiyo kukuba nina yintoni mhlawumbe niyenzayo, kodwa ke ingaba kukhona apho nithintelwayo xa nisenza imisebenzi yenu? Luhlobo luni lwesisombululo nani enithi mhlawumbe niyasinqwenela? Like ndisitsho, eMzantsi Afrika, uMzantsi Afrika emveni uba uadopthe i-constitution, uadopthe into ebizwa ngokuba yi-Cooperative Governance Framework Act. Cooperative Governance Framework Act, iSALGA i-integral part ye-Cooperative Governance Framework. I-Cooperative Governance ke ithi uburhulumente ngokwezigaba zawo, ngokulandelelana kwazo zozithathu, kuba zinezigaba ezithathu eMzantsi Afrika, kufuneka usebenzisane ngokubambisana. Sithi ke nxa senza umzekelo, sithi siyayazi abantu baseMzantsi Afrika bacelebrata ukuwina kweSpringbok. Thina siyiSALGA, ewe, siyayibona loo nto kuyini, kodwa sizibuza umbuzo uba benze njani ukuthi bawine. Abantu ke abafundileyo bathi ilaa nto iSpringbok siwine ngenxa yoba sisebenze cooperatively, sacoordinate ii-efforts zayo, saxhasana, ekugqibeleni sawina. Now ba-applya ii-principles ze-Cooperative Governance Framework Act as adopted by Parliament. Now ke ukuze siluphumelele olu daba, ayizokwenziwa ngumsebenzi weSALGA, ngumsebenzi kwabani bani, ngumsebenzi wethu sonke abaseburhulumenteni ukuthi sibambisane, sijongane nengxaki esijongene nayo, siyisombulule, kuba ingxaki yee-services ebantwini yingxaki karhulumente. Iya kusombululeka ke ngokuthi urhulumente abambisane, ajonganisane nayo ncakasana. Mandenze umzekelo wokugqibela, ndizokuhlala phantsi. Ngoku sivumelene noburhulumente phakathi kwiDepartment ye-Home Affairs. Uyabona nangoku iintshukumo ezikhona ukuthi ingxaki esinayo, ndanditshilo kulesi state, ukuthi ingxaki esinayo yabantu bokufika ngaphakathi elizweni yingxaki ebonisa ukungakwazi ukubambisana. Savumelana kwintlanganiso esidlule kuzo, which is uminister we-Home Affairs ubaleka nayo loo bhola ngoku ngendlela erayithi, ukuthi masijongeni imithetho yethu endlela ebhetyebhetye ngayo, siyiqinise, oomasipala bajongane nendlela yabo yokujongana nabantu ngaphakathi abasebengaphakathi ngoku abanamashishini abo. Yiyo le nto eSmithfield in the Free State uyibonile umasipala we-district ne-local phaya kulaa ndawo eSmithfield zibambisene kunye ukudila naloo nto, kuba yinto esivumelene ngayo esisebenzisana kuyo singurhulumente ngokubanzi, kuba urhulumente yi-unit, ukusebenzisana nokunikana ngeenkonzo ebantwini. Mnumzana uBheki Stofile, masibambe ngazibini ngexesha lakho, ube nosuku olumnandi. Siyayibulela. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye umnumzana Bheki Stofile ongumongameli weSALGA, yaye ke besihlana indlebe naye mayelana nokungabikho kozinzo koomasipala beli. Kanti ke mbukeli, ngaphambi kokuba uphume niye kwindawo ngendawo, emsebenzini, esikolweni, naphina, qiniseka into yobana ixhobisekile ngesimo sezulu.